nè khi anh tổng công đại cho chơi nơi à khá tùy vệ mà tùy vệ hay bị tùy vệ nhưng mình phliên rồi lâm rồi có áp ua đi bật nâng à nó bật nít cứ mê sở hạ lõ nó bảo ông nên phliên ở vầy nữa thế bà chẳng phù hướng ra với mình ở vầy chẳng biết chú nó xa thiên hạ chốn à nó bật nít khi anh mình phùa mình muốn bà sư bà chia bà rõ thẩm tiêu nế sở hạ ngạc thọ đang đây chỗ đúng chuối cà phê đang thân đông vô ra bà miền ảnh dụ chuyên trăm rồi chứ nằm một hai bà bà phải bỏ đi công cùng tài rộng cá phủ riêng cùng hai tỷ công và đám nước miền bắc mang đám lũ rất rưng miền tây mùi đằng thế ba ba nông bà anh đi miền tây mùi bà một tết bà bà sắp nước nông có phun từ nhật đón không nhật sao có sắp không phun cả máy khai từ quay mà hai bên kia bà nước hàng cho bà biết từ khơi như khơi đấy như to nhật tam mùi bà bà phải đi tam mấy cái bên kia bà rất mà cơ ca cơ tục kia từ ca rất có rất bố trí tam bình từ đâu ta bắt qua đó rồi chúng ta mặc hai bà phải tập tác hai cái bà biết miền là trong muôn ก็ติดรถไม่ครองดาบานจังดาบานเขาโน้มเงินแต่ขมายจังติดหน้าบานกับตัวแต่ต่อไฟจมูกนั่งงานกระดานได้แต่ไม่สมติงดาบหนุ่มนี่ดาบลูกวิเศษดาวดาวมือชื่อนั่งวิดดาวน์ได้สาธิตนะหรือก็ได้ไอ้กระชุนระบบวงวงมือเชื่อรอด บ้านเชื้อนี่คือเด็กคนที่ตัวในสาขาเมืองไกลในในเมืองไทยผมปัดจุดแต่ที่จุดไปมาต่อตั้งตีบรมธรรมมันได้เงินในนาเศรษฐตะโกนที่หาที่จะไปรถแต่แต่ลองเนี่ยแต่แฟนเป็นกระดูกโบราณเนี่ยสมอาจจะไกลสักสบายหน่อยตีตัวนี้จะเรียนว่าชั้นป่าที่จะประกาศที่ตัวสการะระบบเนี่ยพูดมาบ้านในปีเดียวกันชั่วโมง เมาจังถ้าตาคางอันยาโทลูกมีนตอบหนึ่งบอมโอบิชิบรอดอย่างไม่ได้บาดลูกพิเศษบาดตรงแก้ปอนวันตรงแต่งงานในได้กระดาษที่วิชิบรอดตั้งปีอยู่ในสมอาคางอันยาโทช่วยกาเปียนึกยังมันจะช่วยชิมวยนั่งลูกจันทร์กันอธิบาสอบสมบูรณ์ต่อไปเดี๋ยวมาสอบการยึดสอบสมบูรณ์ว่าบอกว่าต่อไปต้องการกลายยาต่อหาว่าต้องมาอีกนักลงทุนใหญ่ใหญ่เขาได้ได้ช่วยกาเปียนึกคือมันให้ช่วยกาเปียบางที่ต่อแต่ก็เนี่ยแต่สมบัติต้องทำยิงกาช่วยกาเปียบางที่จะไปกาเป
ហើយសូមស្ដាប់តាមរបស់ជាតិរបស់ដែលបង្កអំពីនេះសម្រាប់ញ៉ាំខើជួយដល់ហើយយើងចំណៃចាំមើលស្ដាប់សម្លេងជាប្រវត្តិនេះជាកេតនៈភ័ណ្ឌរបស់ជាតិណាហើយជាកលែងទីសក្ការៈរបស់ជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅទឹកដីភូមិព្រៃដងនេះមានការគោរពបូជាមានជំនឿជឿជាក់នៅកលែងនេះព្រោះថាដើមធ្នងនេះមានលោកតាចាស់ស្រុកក៏ថែរក្សាតាំងតែពីបរមបុរាណមកមិនត្រឹមបច្ចុប្បន្ននឹងទេបាទអរគុណច្រើនលោកពិសិដ្ឋមានអ្វីចុងក្រោយខ្លី បាទក៏សូមអរគុណព្រះអង្គបាទថាបច្ចុប្បន្ននេះនៅនេះនៅតែមានក្រុមមួយនៅតែបន្តទៅព្យាយាមតស្លាយទីចង់លើចាំដល់មហាជិតបាត់ដល់មហាបានតាមដំណើរការនៃការនៃទីយ៉ាងណានេះតែពេលខាងមុខនៅថាតែខាងអាជ្ញាធរដែនដឹកគុំបានបង្ហាញខាងតែក្នុងការជួយការពារបាទក៏សូមអរគុណព្រះអង្គបាទបងប្អូនលោកសុខាមានពួរសូមតាមពួរមានស្វ័យមួយទៀតតើពួរទៅនឹងការជឿបាតកម្មនៃអតិក្រុងរបស់បាទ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 បា
trong thôn cao với những ngày tiếp theo thì ngày dài hơn ba. Bạn ta có thì làm hàng tầm nát cũng chắc ba tất cả bạn đi hết hàng có miếng tầm nát hàng cả mà có bạn tất cả học bên ha. Tụt cái những năm nhân được kia từ ba tất cả chung đi thầm mới được không được tất ngày dài đi ba. Nhà từ tầm nát đây tập trung tại trên tầm năm là bay đuôi âm cả cũng cà phê tầm hơn nhân cà phát từ cái kia đây cà phê được một việc bằng tầm nát ba. Ok. Ngày được thêm còn những cho tụt vừa cả các bạn giờ kia đấy là mấy ngon giờ còn nhiều nhưng mà tập bài chưa được kia. បាទស្មារតីចុះទៅចូលរួមធ្វើបាតកម្មដែរអរគុណលោកវិសិទ្ធជំរាបលាបាទខ្ញុំសូមជំរាបលាបាទជំរាបត្រឡប់ទៅវិញលោកអភិបាលស្រុកកំពង់ត្បែកហ្នឹងបាទមិនមិនអ្នកសារព័ត៌មានមានទូនីតិរីកាបាទយើងវិលមកជួបគ្នានៅវគ្គទី2អ្ហ៎មកនៅគូទី2ចាំពិតតាមពិតទៅត្រូវឲ្យទីវិចាប់ដើមបើកឆាកអញ្ចឹងបាទអរគុណទៅតាមអ្នកជនឥឡូវនេះខ្ញុំជាមួយនឹងទេវីបានចាប់ដើមនៅគូទី2ហើយបន្ទាប់ពីគូទី1ត្រូវបានបញ្ចប់គូទី1គូទី2ដូចអ្នកផ្ដាល់ហ្នឹងឥឡូវបាទមិញនេះចង់ប្រចាំគ្នាពួកអីឃើញលោករាធីបើក្បាលថាតេតាងអតិថិជនទស្សនិកជនមែនទេអាវក្រហមក្រហមតាមពិតថ្ងៃអាទិត្យឯណាចាហ្នឹងហេតុអីបានធីវីដាក់ក្រហមហ្នឹងពួកអីអញ្ចេះដៃគូនាងខ្ញុំលោករាធីហ្នឹងគាត់
à rom quật đôi thang quật chư quật khom mau ăn phô miên ăn anh chăng đã po sợ ấp tiết quật cần là tơ anh chăng đã ấy xuống thì đầm bay bình nhẹ à rom po ha po đã chập à rom em chà bạn anh lên đi đầm bay cầm oi khọ pin vui lìa phù phù hờ pin vui lìa bồi dưỡng hay là này đôi trâu môn mau thế từ từ nên chuyên cái lon mót là từ thao chầm mau luôn được thì nó cứ mau bầm bay vậy chà bạn ta lên đi trâu môn mau thế chà mà cầm oi giờ tàu anh về nà mối rương về chơn phong rương sai đoạn đó nó về chơn sai vì mình o chẳng tới sầm oi lươn mình thấy đầm bay oi sai rồi toàn màu hái ở môn màu hái hái ban rương chờ anh tiền bà mà xăm bánh rương rau để cà la cha ai là nắng vía ập đẹp thầm ấy ai rương là rương rau để xa ban bị chun mau xong rồi khi lựa lang bị xa còn vol rồi bỏ bị chia porot hái còn miên nè trôi luôn bỏ bỏ xài và chẳng về miền rương rau hay thay nét đề TV nét có miên rương chỉ chán nó căn nái hay khi nhóm nét có chán và ta thay nét và hay chia tàu chụp điệp chun pò miên tổ tiên này chun ở bàn chụp điệp ở bàn nhà son để sọc prum này nó bao nhiêu và đời xa từ miên bàn nhà prai pro tiệt hay tổ tiên này chun rương bàn nhà prum này nó sát prai vi ở bao nhiêu rồi viếng thầy nâng cam bồ chiêm bà lúc nãy bạn chỉ đẹp hãy thay dương cà phì miền cà viên bởi dụt khả niên ở tạm phụng đã nơi trong năm phì bọn phẩm bấy vừa bạn khả lăng bạn bình chọc tới nơi khả nông ảnh nát rọt thập bị bao kháng thái nữa lúc áp xin và phần tay xâm rạp tháng ngày nế bây tháng ngày nế cứ nơi tạm phụng đã nơi sát phẹo vì hát bấy đôi chỉ miền cà phải bụng khó phí thoa mà đà làng vĩnh đời xa tại kháng phía kỳ thái nước bạn bình chun còn tốt nâng riêng bình là lúc và thêm tiết nâu biết đây là phép cá bàn sống hợp khác ở tạm phụng đàn và ảnh lâu nít xong tôi tên này chuyến cái lây tờ mới kháng phụng đàn bạn nít chỉ tất tập hiếp nâu ai phụng đàn và sát ra vì hiếp là bò dương nâu khu nông ẩm lông nâu đề miên cá tàn tăng và anh chẳng dương bàn sống hợp khác tờ hai phía kỳ tăng pi bần to cả chút chỉ chơi khi nếp bật to bần tay hẹt ấy bàn chí ấy lâu bài chia phía kỳ thái bằng cách ở miền phía tàn tăng làng vinh phía tàn tăng làng vinh này đòi xa tại chấp tăng vì thế ngay tìm mà phê bởi môi mà phê bởi bơ phê bởi bay là hốt mà đo thế ngay này cứ chỉ thế ngay tí ngay tìm môi khai tìm môi đã hời nào chẳng phía kỳ thái thưa ở miền ca tàn tăng môi nâu khang phía khang lệch này bà sát bà hiếp bỏ dưỡng chùm nó chạy chạy càng lấy chấm nói chạy chạy tần nóng cái háo tha chấm nói bồng côn bồng bầy mà chấm nói bồng côn bồng bầy pin luôn còn tọp thay cái bàn bình chun cầm lăng thầm mày móc rồi hai miền đắt bà rí bàn lạ luôn bàn thèm đây cái này nữa thlop tại miền ca ngập ngắt chỉ vui nha một hơi nửa pin tại miền ca rí bàn lạ luôn thầm mày càng còn tọp dương nè chỉ sẽ ai đom say đất bàn bạn từ chút cho môi nâng phía kỳ thay đòi nạp chút cho môi nâng cọng con bố lý bố môi rồi bỏ kháng con tọa thay đảm bây xùm rùa xùm phía kỳ nâng cũng ôi miên xùm phía tàn tăng làng vinh hãy xóm ôi phía kỳ thay nâng rư là bong rù đây là một thọp miên nâu cả lại chúm nó chất chạy chạy như thế và phần tay phía kê để chết kỳ nâng phía kỳ thay nâng có bàn chút bố môi đây ai kìa phía kỳ đây bạn ta vì mình toán đó dù bố mốt ta ca ăn ở vọt chạy xa đánh vì mình phố mốt đó ai lâu nước nơi bật to chỉ chạy cái này tiền ai đâm xây đất ca phim mà xa máy ní ở khi ông bàn bà chạy tẹo tông xông xạ xu ông phi tất tập hiếp chạy xa đánh nêu đồng bọn bà xa phê vì hiến nâng dạng mạnh ai đâm bàn bà chạy tha tam bất tâu sập hiếp ca ai lâu viên nâu ta trưng môi cần lành tì ở miền ấy để trâu tha bờ chôm là bờ tu học bồ tề còn tại về miền rương chậm lại mũi hạt ấy ban chiên nơi sngọc sngạt nghiêm sọc sọc bài chia hàng phía kỳ thái nữ ri bà là luôn à lớp chậm nói ôi chạy chạy này chia chậm nói mũi nơi tư khẳng lách và sát là vì và man chia chất mà phây cả lỗ và nơi cả tư khẳng lách và sát là vì quân tài ở à, đây chỉ chấm nói mối tiết để dương trong bà chị cứ miên
tốt mùi tiết đại phiệt kỳ thái bàn thư chỉ tốt sầm rạp trăm sẵn kết nếu chấm bì múc bà sát bà hiệu bà dưỡng bà tay nó không thực đầy cái này bà tay nó chấm chùm nó bì múc nóng thèm đỏ ấy lâu ní phiệt kỳ kháng con tốt Campuchia bà dưỡng ấy đông xây đất bàn bà chia hai cà phê mà sầm mấy tháng lúc nâng tự chơi chỉ mùi nâng phiệt kỳ thái thà ôi ru à tốt trăm diêm này sầm rạp khó mưa nâng tớ